Oke sobat podcast, jadi ini sekarang saya udah di bawah pohon bambu jam 2 pagi. Sunyi. Jadi ini pohon bambunya tuh udah dari dulu ya, ini pohonnya rimbun. Ada yang tumbuh. Ini kalau sore aja udah gelap banget. Daun-daun keringnya banget. Udah pagi, jalan ini sebenarnya jalan raya udah pagi tapi masih sepi. Ini jam 2 pagi. Ini memang kalau lewat situ tuh ya jalannya tuh emang agak gelap sih. Ini pakai bambu makan serem tuh bagian atas ya, karena rimbun. Daun-daunnya tuh udah rimbun, jadi ketutup semua gitu. Jadi kalau sore ini udah gelap banget nih di bawahnya. Jadi ini sebenarnya sih dekat ini ada rumah juga. Ini emang kalau jam segini udah sepi banget.
suara? Suara apa itu? Saya mendengar apa itu kira-kira? Oh, apa tuh? Apa ya kira-kira itu barusan? Apa itu? Kira-kira apa ya barusan di sana?